Well, tumakder tayo amin kakabsat for the Word of God this morning. Luke chapter 11, verse number 1. Luke chapter 11, verse number 1. Okay? The title of God's message today is 8 Blessings of a Prayerful Heart. 8 Blessings of a Prayerful Heart. 8 nga bendisyon ana isang sangayan kakabsat nga agpaay iti managkarkararag nga puso. Luke chapter 11 verse 1, the Bible says, everybody let us read together. And it came to pass that as he was praying in a certain place, when he ceased, one of his disciples said unto him, Lord, teach us to pray, as John also taught his disciples. Nanganin kakabsat, malpas iti tawen ti 2020, ket sumrek tayon ton kakabsat iti 2021. Ket may isa kadagiti kasayaatan nga aramiden tayo kakabsat ket panagkararag. Amen? Kararag tayo, let's pray. Lord, bendisyonam ti adipen mo. Thank you dagiti nangigmi apo nga special number, talaga nga special apo. Ngamin ta digiti ket para ken ka. Thank you apo ti dedication dagiti anak mo nga nangipaay dagiti talentuda nga maaramat apo iti ministry. Bendisyonam apo day panakaikasabati sa ita nga bigat. Ikam apo ti wisdom ti adipen mo, tulungam ti kinano mo. Numan pay madamaak pelang agpapaungar, manipod apo iti trangkaso. Agyamanak ta inikanak tipig sa ita ngagtakder, ket may kasabak apo deti sa ta kadagitoy apo nga aldaw, kararag ti number 1 nga masapol, nga may palagip kada kami apo Diyos. Masapol da kaunay apo. Bless us this hour. Bless our people in their own houses. Sabi da dati internet apo, ket nasayaat tapnon ti kasta, ket may danon amin na balikas apo kadagiti anak mo. In Jesus' name we pray. Amen and amen. 8 blessings, you may be seated. 8 blessings of a prayerful heart. Now, what is a prayerful heart? Anat kahit nangasawon kakabsat, iti puso nga managkarkararag. When asked how much time he spent in prayer, George Mueller's reply was, kunana nga kasta, kunadaking kuana ket, mano oras ti spend mo agkarkararag ti everyday, kunadaking kuana. Kat kunana, well, hours every day. Akat adong ka oras ati, tiyempok nagkarkararag. But I live in the spirit of prayer. Dayjay kakabsat, ti dapat nga underlinean tayo. I live in the spirit of prayer. Saan laeng nga deti pa nagtugaw tayo, di pa nagkararag tayo? Sakbay tayo nga nangan, sakbay tayo nga maturog. No diket, even kunana, I pray as I walk. Sino kadagay ti exercise binigat? So habang nag-exercise ka, karkararag dapat di puso. And when I lie down, and when I arise, and the answers are always coming. Dadi pagsasauno ko ni Pastor John, no, mapang kami agaut outreach, idi kakabsat, iti umamyanan nga paset, ta ambuyo, amumakat no aglogang kam di jeep, kwentuhan, tawanan, na minsan katrinibiyok na kami kat kunana, hanga det agkakatawat yung obrayo ko nag-iistorya. Ride and pray ko na. Ano sa di ride and pray, agluglugan kayo nga madama, ngem dapat agkarkararag kayo. You can drive and pray. Ride and pray. Which means nga, the prayerful heart kakabsat is to always be in the spirit of prayer. Now, the disciples, when they came to a certain place, at dati nang i-raise kakabsat kat kuna daging kuana, Lord, teach us to pray as John also taught his disciples. In life, there are many vital things to learn. It is important that we learn how to do things. No? Masursurum ti aglaba. Masursurum ti isang kabasit nga panagtarimaan. You know, and a lot of vital things to learn. But one of the most important things that we should learn is prayer. Now, this message is not to teach you how to pray, but to show to you
the blessings of a prayerful heart. 8 nga bendisyon ti puso nga managkarkararag. In fact, even now, as you listen and watch this live stream and Zoom meeting, si kakararag kumati puso kan panunot tayo kakabsat. Kat kuna tayo apo, bendisyonam ti internet mi, tulungam ni pastor mi, ikan nakam ti puso apo nga man nakaawat, panunot nga makaamiris, ti kayat mo nga ipakita. Katambom no man nagkarkararag ka kakabsat, adu nga blessings, the answers will always be coming. But of the many of the blessings that you will receive, let me share to you 8. Hante malpas amin ituloy dayton malem ngem itud ko di umuna nga upat. Number 1 kakabsat, if you have a prayerful heart, number 1, thoughts, desires, efforts, and plans are sanctified. Ti puso nga man nagkarkararag, no man nagkarkararag tayo, dagiti pampanunot tayo, dagiti tartarigagay tayo, dagiti efforts, panggep kan plano tayo di panagbiag, kat mas-sanctified ano kwa. Okay? So I'll give you a little time to copy the point because I want to define the word sanctify. Amin tayo at the thoughts tayo. We all have desires. We all exert efforts every day. At dada, di kiti plano tayo kakabsat, ngam ti keyword ijay kat dijay sanctified. So nalpas yung kinupian. What is sanctified? It means, sanctified means set apart or consecrated for God's pleasure and glory. The meaning to sanctified, it means set apart, mailasin, maituding, nga agpaay iti pakaragsakan ken pakaidayawan iti Diyos. Di pakpakita na kakabsat dito when we are prayerful, it helps us sanctify our thoughts, ma-evaluate tayo, no dagiti pampanunot tayo, tartarigagay tayo, efforts ken plano tayo, katagpaayda nga para iti pakaragsakan ti Diyos pakaidayawan na, haan kit di nga para iti kabukbukudan tayo nga tarigagay. Now, I want us all to realize, kakabsat, that prayer is surrendering to God's will. Deta ti maysa nga definition when no impact ti kararag iti biag ti maysa nga Kristiyano. Prayer is surrendering to God's will. Every time we pray, the right attitude is always, thy will be done. In the Lord's Prayer, in Matthew chapter 6, verse number 10, Matthew chapter 6 in verse number 10, kuna na jay kakabsat, thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. The proper and right attitude in prayer is surrendering to God's will. So di ko na nga, tipagayatam ko na dito Ilocano, tipagayatam maaramid kuma dito daga. So, muna man nagkarkararag ka, nalakam kakabsat nga ma-evaluate, no, day pampanunot mo, day tartarigagay tayo, day efforts tayo, when no pangpanggep tayo, kat adda pa kaikonektaran na ti pagayatan ti Apo. Nalaka tayo kakabsat nga ma-identify. No man nagkarkararag ti puso tayo. Now, in one instance, when the Lord Jesus prayed in the Garden of Eden, in Luke chapter 22, verse 42, this is probably one of the hardest parts or episode in His earthly ministry. Idi nga sakbay da nga tiliwen isunan tapnon mailan sa iti krus. A little farther from the disciples, He went on and prayed, ket kunana, saying, Father, if thou be willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, but thine be done. So what prayer does is, i-align na di puso tayo, iti pagayatan, iti Apo. Nuhan ka man nagkarkararag, ham mo ma-evaluate, no, di pampanunot mo, desires mo, kat pagayatan ti Apo, at di prayer kat it gives you a spiritual awareness of the divine in your life. So nga ko na ni Apo Jesus,
Ama, kunana, no la mabalin, nga daytoy nga kopa, speaking ka dayjay, lakaman na nga panagsagaba, ket maipasa kuma, maikat kuma kanyak, ngem kunana, not my will but thine be done. Now let me ask you today, can you say with all of your heart, nga dayta pampanunot tayo, tartarigagay tayo, plamplano tayo kadigiti umay nga bulbulan, maibagam ka di kakabsat nga pagayatan nga ta iti Apo? Can you say with all of your heart, Lord, this is your will? Oftentimes, our plans and intents are self-will driven. Kalimitan kakabsat, humanly speaking, dagiti plano tayo, kan dagiti panggep tayo, timang di-drive kakabsat, self-will. You agree with that? Anat ka na sa ti self-will, di bukod mo lang, hamo in consider ti Apo. Kat di Proverbs 3, 5, and 6 ko na Jacob, in all thy ways acknowledge Him, and He shall direct Him hamutan. Kasi kuna tayo, imbes nga kuna tayo, Lord, si kati driver, siyak ti konduktor, hamutan. Aglisi ka dita Apo, ta siyak ti driver, ti biyag ko. Ket no aramidan tayo, dayjay kakabsat, han nga mabayag, dumteng tayo iti panakadadael. Isu nga importante nga i-practice tayo iti managkarkararag nga puso. So uri ag drive ka, karkararag di puso. Uri at dati transaction nga madamangar aramidem, Lord kunam, mangitalumitim kalatsang kabasit, haan nga dete kaslang, it's not that you are not serious, but siyempre, hamo kayat nga, jump in ka iti may nga banag nga, hamo yung kararag, di ba? So, uri mangitalumitim ka lang iti Apo, tisang kabasita kararagot ko nam Apo, i-close deal ko deto yan. Pangaasim ka dita makibaot ka, tanusan mo pagayatan, katlapdam, ngem no pagayatam, tuloy-tuloy ko maapo dahi nga banag. Mangitalumitim ka. Aya, before you take the exam, say a word of prayer to the Lord, but DJ kakabsat tima ko na nga prayerful heart. Amen? At dati ka di kiti balbalay ta ita, karkararag di puso tayo kumakakabsat. So oftentimes, I repeat, our plans and intents are self-will driven. Amu tayo dayjay. But a prayerful heart aligns our will to His. No man nagkarkararag ti puso tayo kakabsat, may align. Dayjay puso tayo, day pagayatan tayo, kadayjay pagayatan iti Apo. Alahan nyo ka di kayat kakabsat nga iti pagmanagan ti biyag mo kat di pagayatan ti Apo. Kuna di may sagot, the safest place is in the center of God's will. It is not the absence of problem or trouble, but in the center of God's will. Kat God forbid kakabsat, ngagbalegi tayo, kadagiti self-will tayo. Amoy no apay? Number 1, maldaangan ti Apo. Number 2, patpakadadaulan ti biyag tayo kung dagiti pamilya tayo. Isu nga, God forbid, ngagbalegi tayo kung makadagiti self-will tayo. Ngem, awang kas di man nagkarkararag tayo kakabsat. It is said that if you cannot ask God's blessing on it, then it is clear that it is not His will. Now, honestly, malaksid kakabsat di konsensya tayo kat seared, wano driven by human philosophy. Ngem no di konsensya tayo kakabsat kat na Diyosan, kan saturated by the Word of God. If we cannot ask God's blessing on it, then it is clear it is not His will. DJ inyadal ni Pastor June kada tayong principles how to make wise decision in life. Timay sa ije nga point kakabsat is, can I ask God's blessing on it? Mabaling ko kadi nga dawatan ti blessing ti Apo kaday ti nga banag. So iti day ti kakabsat nga gundaway adabalbalakam, ti masangwanan aldaw, adaplamplanwem, mabaling mo katang ikararag itagat ko nam Lord, bendisyonam day ti nga banag. Ket no ammom tinasantuan nga surat, ammom kakabsat ti pagayatan ti Apo, ket saan mo mabalin nga dawatan di pagayatan na kakabsat, then it is clear saan nga pagayatan ti Apo, self-will dayjay. So dayjay ti pagmayatan, no prayerful iti puso tayo. Therefore, one who lives in disobedience to God will definitely not practice a prayerful life. Automatically kakabsat,
no backsliden tayo, no disobedient tayo ti Apo, kabatugan na ti saan nga man nagkarkararag nga biyag. Tangamin apay, why would such an one pray for God's will when he is running away from it? No itartarayam ko mati Apo, kunam nga rod, Lord, te kumapagayatam ti masurutak, kunam nga rod, kat itartarayam mo ti pagayatan ti Apo. So no iti day ti nga gundaway, itartarayam ti pagayatan ti Apo, definitely, haan nga ti prayer mo akat, Lord, ti pagayatam ko mat maaramid, hamo mabalin ako na dayjay. No dikat, jay self-will kakabsat. Amen? Ngem no, agbabawi tayo kat kuna tayo, Lord, thy will be done in my life. Dikat ti Apo, ipulang na tayo kakabsat, kaday jay pagayatan na. So, prayer is surrender to God's will. Dito kakabsat, ti may isang illustration tayo jay. Kuna na di may isang pastor, if I throw out a boat hook, anat boat hook, dito kumabangka, kat italim isuna ijayanta sure, ijayanta igid. Okay? If I throw out a boat hook from the boat and catch hold of the shore, kunana, and pull, siyempre, dito kumadjibangkam, dito ito boat hook, purwak mo jay, kat guyudam kunana, do I pull the shore to me or do I pull myself to the shore? Anat sungbat na jay. Oh. No kadi ipurwak mo dayjay kadi igid ti guyudem mo umasidegking ka. Uno jay pa nang guyod mo, sika ti umasideg ijayan ta igid. Sika dagpaigid. So, evidently kakabsat, we pull ourselves to the shore. That is what a prayerful heart does. Hanga ti Apo ti guyuden tayo kakabsat nga makianamong kadagitay self-will tayo. No dikat no man nagkarkararag tayo, iyan align tayo, datayo kakabsat, iti umas asideg kingwana. Dayjay will tayo kat may align, may conform kadayjay pagayatan iti Apo. So, tiday tingagundaway, dayta ti challenge kada tayo kakabsat. Let us have a prayerful heart. So what is the first blessing of a prayerful heart? Thoughts, desires, efforts, and plans are sanctified. Tangalawas, and for the rest of your life, wherever you go, whatever you do, mangita lumitim kat sang kabasit ti Apo ket kunam Lord, i-guide nak kaday iti nga aramidek. Tulungan nak nga di pagayatam Apo ket isu ti maaramid ko. Ket no daytoy ket self-will ko laeng Apo, ipakitam ko makadikanyak. Tawiling ak Apo nga paidalan paiturungken ka. Because in all my ways, I want to acknowledge you because I want you to direct my path. Saan nga datayo ti dapat nga mangi-drive ti puso tayo kakabsat? Ti Apo ti dapat mangiturong iti biyag tayo. Gapu ta isuna kakabsat iti Diyos ken isuna iti dapat nga idaydayaw tayo. It means that we are going to set apart and consecrate all our thoughts for God's pleasure, not our pleasure. Saan nga ti bukod tayo nga pagragsakan? No di kat God's pleasure and God's glory. Kat kadagiti padak nga naganak, daytoy iti maysa nga dapat isuro tay kadagiti anak tayo. Dumakkel da kumakakabsat, bumaro, bumalasang kumadagiti an anak tayo. Nga ti goal ti puso da, paragsaken da ti Apo. Nga idaydayaw da iti Apo. Kat let us continually remind them, kunam anak ko, inkararag mo ka diti Apon, dayta nga panggap mo. Diba? No kumakunanagat, uy, ada kwartak pa, nakasaybak ti kastoy, gumatangak ti kastoy. Inkararag mo ka di daytan, anak ko. Pagayatan ka diti Apo, dayta nga aramidem. So, dayjay kakabsat ti dapat maging atmosphere, maging context ti biyag tayo nga kas Kristiyano. Prayerful heart. Amen? Okay, number 2. May ikadwa nga blessing ti prayerful heart kakabsat is this. By the way, sakbay ngayon tayo dyan number 2. Siyempre, kakaabay tayo digiti anak ta ita. Di kad lamabalin kakabsat nga ibagate ka digiti anak tayo, o anak ko, DJ Plano, inkararag mo ka din. Kung natay man, alaman? Padasan tayo man nga ibaga? O, ala. O, anak ko, inkararag mo ka din, deta nga panggap mo. Inkararag mo ka din, deta nga planom. Sigurado ka kadi nga pagayatan ti Apo, deta nga turturungin anak ko. Let's tell our children right now, detat pagsayaatan na ta.
Kaakaabay tayo ti pamilya tayo kakabsat itata. Amen? Kasarita tayo mo't digiti asawa tayo. Inkararag mo mo't lang deta nga plano. Sigurado mo't lang nga pagayatan ti Apo deta nga panggap. Okay? Dayjay kakabsat, iso nga prayerful heart tayo lata. Okay? Prayerful tayo. Ket, nung makita tayo nga digiti anak tayo kat adapa nagsueng, prayerful tayo lata mo't kakabsat, nga ti Apo trabaho. Number 2, blessing of a prayerful heart. Now, a prayerful life is a powerful life. Tibiyag nga man nagkarkararag kakabsat, kat addaan bilag, powerful life. Now, nagadu kakabsat nga bersikulo ti Biblia nga, amuyo ti may nga malagip ko lang dito nga ipakita kat ni Daniel. Daniel chapter 6 verse number 10. Makita yung kakabsat, ada iso na ijay Babylon, kat daytoy nga lugar kakabsat, may sa isuna nga empire, wano power, world power in ancient times. It was the world power. Kasla ko maisot Amerika kadigito nga tiyempo. Isot kabilgan nga nasyon, tintero nga lubong idi kakabsat. Dito'y Babylon. And he was there. Kat anak kumamot kakabsat, iti magudilan na jay. Anak kumamot ti maaramida na nga para ti Apo, di ngamin. It seemed insignificant ti kaadda na ijay. Siya at yung kanyang mga kaibigan. Shadrach, Meshach, and Abednego. Ngem kita nyo tinaaramidan kakabsat iti panagkarkararag. Do upat da Shadrach, Meshach, and Abednego gan kastamot ni Daniel. Nakadakdakkel nga emperyo. Nakabilbilig nga ari kakabsat, daydi addadjay nga ari. Ngem babaan ti kararag, ti Apo binendisyonan na daytoy. Look at what happened. As we all know the story, there was a decree released by the king or signed by the king nga maiparit iti agdawat wenno agkiddaw iti saan nga kadayjay ari. Daytoy kakabsat ket lungalong dagijay prinsipe nga mainggit kini Daniel. Okay? So unknowingly, numan pay jay ari, kat naasidag ti puso na kan Daniel, tanasirib ngamin ni Daniel, napirmaan na kakabsat, nga di na mo, it is an executive order that is against his very good friend Daniel. So it was announced in the whole realm, but the Bible says in verse 10, now when Daniel knew that the writing was signed, he went into his house, and his windows being open in his chamber toward Jerusalem, he kneeled upon his knees 3 times a day and prayed and gave thanks before his God as he did aforetime. The next thing that happened, kat inpulong isuna digito'y prinsipe. Kat siyempre, the king had to do kakabsat in accordance ka DJ pinirmaan na ng executive order. Naitapwak nga ron ni Daniel ijay, den of lions. But God protected him. God was with him. Nagpintas day jay kakabsat nga, nagpintas day tang idea, ya? Truth, God is with him. To cut the story short, he was protected. Ket itatan kakabsat, idi mapanan kita ni King Darius, kunana Daniel, kunana, servant of the living God, verse 20, is thy God, whom thou servest continually, able to deliver thee from the lions? Nailiklik na kakaditi Diyos mo, kadagiti leon. Then said Daniel unto the king, O king, live forever. My God hath sent his angel, and hath shut the lions' mouths, that they have not hurt me. For as much as before him, innocency was found in me. Kat naragsakan dayti ari ko na the king exceeding glad for him. Kat idatan kakabsat, digitay nga ng plano ti dakas isudan tinaitapwak iti rukib itilyon. Ngem di verse 26, nagsurat ni King Darius ti baro nga executive order. Kita nyo ti pa nakabalyar na, anyan nga bilig kakabsat ti kararag. So nga do not underestimate the power of prayer. Kakabsat, nagaramit ko na I make a decree that in every dominion of my kingdom,
Men tremble and fear before the God of Daniel, for he is the living God, and is steadfast forever, and his kingdom that which shall not be destroyed, and his dominion shall be even unto the end. The verse 28, kunana, so this Daniel prospered in the reign of Darius, and in the reign of Cyrus the Persian. A prayerful life is a powerful life. Mabalin nga may saka nga Christian, di da pamilyayo. Ngem naman nagkarkararag ka, daan kat bilag. Mabalin nga may saka Kristiyano, di ta baranggayo. Kadagiti kagayem mo. But your prayer life will make you a powerful person. A prayerful life produces great results in the work of God. When we work. But when we pray, God works. Kat iso nga, bayat tintay pa nagserbi ti Apo, ken panangaramid ti trabaho na kakabsat, iti biyag tayo, sabayan tayo ti managkarkararag nga puso. Tangamin dayjay iti mang-produce, iti dadakkel nga resulta, iti trabaho iti Apo. Dinggan nyo ti kunat ti maysa nga prominent pastor ni J. Sidlow Baxter, kat kunana nga kasta, men may spurn our appeals. Mabaling nga na idandanang ti tao, dagiti panakisarita tayo. Reject our message. Rejectaren da di mensahe tayo. Oppose our arguments. Handang akseptaren dagiti reasons mo no panakirason tayo kadakwada. And they might despise our person. They will take us for granted, tagibasitan da tayo. But they are helpless against our prayers. No ti tao rejectaren na ka, no ti tao kakabsat persecuted na ka, no ti tao i-take for granted na ka ti kina-Kristyanom, uno iti panagserbim iti Apo, kakabsat awan maaramidan na against iti panagkararag mo. Look at what happened to Daniel. Nagaramit kang nagplanot dakas digiti prinsipe. And even the king could not do anything but throw him into the den of lion. But prayer made him a powerful person. So nga iti dahi nga gundaway kakabsat, you feel as though aw-awisam dagiti kapamilyam, aw-awisam dagiti anak mo, uno dagiti kabagyam, dagiti kakasinsin mo iti Apo, ngayon kaslahan da ka idandaneng, kaslawan pa nagdanag da, kaslawan pa nagbuteng, laglagay pa nyo kakabsat, awan mabalinda nga maaramidan no sikakat inkararag mo ida. So kati kamayatan nga aramidam iti dahi nga gundaway, inaganam ida iti kararag ket kunam Apo, dayti nga kasinsin ko, sapay kumata masurutan ng tumutlang tidalan, agturunggan ka. Apo, digiti nga kakaanakak, kaslahan da pela maapresyar iti panangaw-awis ko kadakwada. Naayam, dagiti pampanunot da Apo, nga magtrabaho ka, ket jak maawanan tinamnama, ta dantumot lagundaway Apo, nga makita da ti importansyam iti panagbiagda. Apo, digiti naganak ko, handak pelang maawatan ita ti panagserbikken ka. Nga may kararag ko nga dumteng to ti tiyempo, Apo, may sakam ton nga agserbiken ka. Apo, digiti anak ko, digiti kabagyak, digiti gagayem ko, kakabsat, they cannot do anything against your prayer. So do not underestimate the power of prayer. Hante ko mga pukawan kakabsat, jay pamati tayo, iti bilag, iti panagkarkararag. Amen? Kararag tayo kakabsat. Amoyo, adamay isang istorya, this may not be a true story, but it drives a point. A tale is told about a small town that had historically been dry. Damay sa kano nga ili kakabsat. Kat itatan, kaputakas lang awan unay ti activity na. Dete, awan unay ragragsak. Awan unay iti gaganay gayan na. Very dry. At damay sa nga local businessman, nga napanunutan na ti agpatakdir kakabsat ti tavern. Anat tavern? Dete kasla bar. Pag giinuman, tapno medyo ada pagraragsakan ba? So, idikwan kakabsat, idi napatakder na di rinabi Apo kot digite mahilig ti barbartekan, dadadyayan. So, rabrabi agkakantada, agraragsakda, agrarambakda, aggiinom da kakabsat. Now,
a group of Christians from a local church, may isang nga local church kaday nga town, that they were concerned. So, nagbalak da kakabsat nga ag-prayer meeting ti overnight, all night. Oh, so dagiti amin na members na pandangaro di jayeng kakabsat, ket ti prayer da kunada apo, makibaet ka apo. Dayjay ti prayer da. Napindas di nga kararag, aya. Lord, makibiyang ka apo, kaday ti kasasaad mit ti ilimi. Makibaet ka kadi apo. And you know, it just so happened that shortly thereafter, kakabsat, ket nakimat dayjay nga paggiinuman. Nakimat dayjay nga paggiinuman, ket napuuran kakabsat, nagdapo nga namin pinsan. Okay? Tatan kakabsat, deti makimbagi, deti nga paggiinuman, ket insampa na iti kaso, deti church, pinabasol na ida. Basol kano day church, day pan nakakimat, day paggiinuman. In-claim na kakabsat nga kunana, the prayers of the congregation were responsible for the destruction of my tavern. Ngem, dito yung church, they hired a lawyer. Okay? Nangahala damot ti lawyer kakabsat to argue in court that they were not responsible. Hangad da kamit makin responsibility deta kunada. Deti church. Now, the presiding judge, kalpasan ti initial review of the case, kastidi kunana, ikabil mo man. Okay? Kunana, Judge, no matter how this case come out, one thing is clear. The tavern owner believes in prayer and the Christians do not. Imbag kanupay di makimbagi di pag-iinuman, tamamati ti kararag. Kararag ti Christians ti gapuna, nga napuuran, dayjay pag-iinuman na. Ngam di gijay mismo nga nagkararag, di da mamati kakabsat at di da klamarin nga responsibility da. You see? Isu nga kakabsat, amuyo, this may be a tale, but it drives a point. Laglagay po tayo kakabsat, prayer makes all the difference in our lives and in our circumstances. Isu nga iti, dahi nga gundaway, masapol kakabsat, nga managkarkararag tayo. So what is the second blessing of a prayerful heart? We have learned that a prayerful life is a powerful life. Tayo kakabsat, iti may ikatlo, number 3. Okay? Number 3, prayer combats Satan's efforts to deceive and distract us from God's plan. Ti kararag kakabsat, kombatan na. Anong kalason ti combat? To go against. Labanan na. Resistaran na. Prayer combats Satan's efforts to deceive and distract us from God's plan. Makita tayo kakabsat, dito Ephesians 6:18, the Bible says, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints. Now, ni Satanas kakabsat, he has schemes or methods. Teka na sa unti scheme kakabsat, kat method. That's what it means. At da iti method na, no kasanuna nga allilawan, ken iyadayo, dagiti faithful Christians, iti panagserbida iti apo. Now, in Ephesians chapter 6, verse number 11, the Bible says, put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. The devil is a real enemy. You don't see him, but he is working against us. And the Bible says, he has wiles. So put on the armor of God that ye may be able to stand against the wiles of the devil. So nga kas naganak, deti weapon tayo kakabsat ta, dagiti anak tayo kat talagang palpalawlawan ni Satanas, dagiti scheme method. No kasano nga lilawan na ida, kat iya dayo na iti dalanda,
iti iasideg da tiyapo, ken iti panagserbida iti Apo. Satan entices, anat entices, guyuguyan, sulisugin. Satan entices our flesh unto worldly satisfaction. Sulisugan na, deti na inlasagan, nga nature tayo, tapnon birukan tayo, tinainlubungan, nga pakapnekan. Right? Let us remember, kakabsat, we have two natures. And this is what the spiritual warfare is all about. No spiritual warfare, dahito ikat struggle, tina-spirituan nga panagbiag tayo. Taadda di kiti amu tayo nga isut na sayaat, ken pakaragsakan tiyapo. But we find it difficult to do it because of the struggle before us. At dati kiti ba nagamuta yung nga isut pakaayatan itiyapo. Ngem isu damot kakabsat tikas na adada nga pagturungan ti biag tayo because of the temptations nga mang-entice when numangidurdurun kada tayo kakabsat. Now how does this happen? Ipalagip ko kada tayo nga dadwa nga natures tayo nga Kristiyano. Idi inawat tayo tiyapo adda deti flesh. Ureha mo pa inawat ti Apo at adaking ka deti flesh. Di mo ko na nga human nature. But the moment you have accepted Jesus as your Savior, God gave you a new nature and that's your spiritual nature. So these two go against each other every day. Ti duma na kakabsat, deti flesh, ti sapulan na nga pakaragsakan na inlubungan. Deti spiritual, ti sapulan na nga pakaragsakan na Diyosan. So, agsimparat. They go separate ways. They go against each other at times. So, as God's people, Satan will tempt our flesh to deceive us, distract us from doing the will of God. Kat iyari ko kakabsat, dito flesh, kan dito spirit tayo, ti doa nga klase iti bilit. Na-research ko kakabsat, may panggap ka dito vulture kan hummingbird. Amuyot vulture, kastoy kakabsat, ipakita, both the hummingbird and the vulture fly over our nation's deserts, kunada. That is in America. All vultures see is rotting meat because that is what they look for. They thrive on that diet. Di kiti vulture kakabsat, tilang makita da, wano kalakit kitaan da kakabsat, di kita'y rotting meat, anat rotting meat. Di kita'y maperper din uno, group sa kakabsat nga karne, kasla kumano karne, di napadalisan nga pusa. After 1 week, kakabsat kat a group sa isuna, di gidjay ti makita, di vulture. Kat isut mapan natuktukan kakabsat, ta isuti pag-survive na kumbaga, dun siya nagtatribe. Kat no daduma, kastamot tilasag tayo kakabsat. Ti pag-survivean dito ilasag, kat basol. Isot paggugusto na nga aramidan. Panakikamalala, panakinaig, kinaagom, panagkuskusit, panaggura, bitterness, idolatry, amin kakabsat, panagin-inom, panagringringgor, dayjay ti ragsak, dayjay lasag. Kasla jay vulture kakabsat. That is what they look for. So ano iti dahi ti nga gundaway, mariknam nga iti bagim. Digiti na inlubungan ti sapsapulem kakabsat. Kayat na nga sawen, agti tribe dayjay, flesh nature kengka nga madama. On the other hand, kakabsat, hummingbirds, from the word humming. Di ba? Napindas digiti nga bilit. Ignore the smelly flesh of dead animals. So, nung makakita, di ba, nagbangsit, di natay. Di ba? Aglalalo nung natay nga bao. Uno natay nga pusa. Natay nga aso. Di ba nakabangbangsit? Kastat na kayarigan ti basol kakabsat nga na inlubungan. The spiritual life mo no, adda ka iti biyang ti Apo, you ignore this vanity. Okay? Instead, they look for the colorful blossoms of desert plants. Isot sa pulanda. The vulture live on what was. Di giti natayen, di giti naglabas.
they live on the past. Okay? But, they fill themselves with what is dead and gone. No na-save kang kat, di ba? Dapat, di kiti naglabas nga biyag mo kat, nalpas di jayen. Ngem no, sumruti kina bulture mo kakabsat nga Kristiyano, balikam di kiti, bisyum ti naglabas. Balikam di kiti, dati nga ubram ti naglabas. Balikam di kiti nailubungan, nga ubraam ti naglabas. At agraira di kina bulture. Nakita yung kakabsat? Ngem no agari kada tayo di hummingbird nga nature tayo, kuna na hummingbirds live on what is. They seek new life. And what is that new life in the context of spiritual life? They fill themselves with freshness and life. Each bird finds what it is looking for. We all do. So iti dating akong daway kakabsat. Ti pagsayaatan na naman nagkarkararag iti pusom. Maging vibrant di spiritual life mo. DJ desires mo kanayon nga tibirukan na nailangitan, na Diyosan, na espirituan. Kung ano ti pagsasaon, it's either prayer will keep you away from sin or sin will keep you away from prayer. Either ti panagbasol, iyadayo na ka ti panagkarkararag. When no di naman nagkarkararag mo, iyadayo na ka kakabsat nga agaramid ka digito nga pagbasbasulan. Sapay kumakakabsat, tahante ipalubos nga DJ nature tayo nga bulture, iti agraira, iti biyag tayo. Uray ibagam nga naragsakak mat kunam, no bulture latta, kat isot ragsak na, madinto latta kakabsat, basol to latta. Amen. So nga, sapay iti agari iti biyag tayo kakabsat, kat kas na di hummingbird. Arapaapon tayo, tarigagayan tayo, dagiti natarnaw, na dayaw, na Diyosan, na inlangitan, nga banbanag iti panagbiag tayo. So prayer combats Satan's efforts to deceive and distract us from God's plan. Amen ba, kakabsat? Makita ka, adadagita type ti amen yan ta chat box. Thank you for that. Thumbs up. Dagay nga data Zoom. Amen. Thumbs up. Are you learning a lot? Okay. Let me share to you the last for this morning. The blessings of a prayerful heart. Number 4, kakabsat, nga blessing, naman nagkarkararag tayo kat detoy. Praying for our children, naman nagkarkararag tayo nga naganak, is a vital investment for their future. Datay nga naganak. Amen? If we spend more time praying for them and praying with them, this is a vital, ano ka na sa vital? Nasisita daytoy kakabsat, nga investment, nga aramidin tayo nga para iti future, dagiti an anak tayo. I praise God that I have a prayerful parents. Kat what I am today, what we are today, kakabsat, kat not only because DJ pa nang ilid ni Papa kada kami, ngem gapo iti prayer ni Mama. We are reaping today the blessings of the prayers that have been invested countless hours. Adu nga na mabilang oras nga panagkarkararag ni Mama. Panagun-unoy iti yapo. Panakipagpakaas iti yapo kakabsat, ti pamendisyon. Tapnog balin kami nga nabalegi iting kami pa nagserbi iti yapo. Isu nga datayo nga naganak kakabsat, dahito iti number 1 nga may nga ikaso tayo. Kunana nga ro di nabasak kunana, awan pa'y nangeg ko kunana, nga DJ kanito nga matay isunan, as a parent ha, DJ matmatayan kunana, apay numatay ka kunam kadi, I wish I spent more time in the office, kunam kadi. Diba? Nukas naganak kat matay kan, and you look back, tibay ibagam kat, I wish I spent more time with my children. That's really true. Although we are busy to make a living, ngimantay liplipatan kakabsat, nga nasisita, nga kadwa tayo ti pamilya tayo ti panagkarkararag. But most especially ti panagkarkararag tayo kadakwada. Ni Hudson Taylor kakabsat, nagbalin iso na nga great missionary ijay China. Idi kayan anak, digiti naganak na,
inkararag da isunan nga maging missionary. They prayed. Kita nyo, ading ganyo, nagkararag da, Lord, we are praying that you will call our son, Hudson Taylor, J. Hudson Taylor, as a missionary to China. Soon, idiag teenager kakabsat, gagangay sa iti bumaro, at dapan nakaiyayos. He became a skeptic, became worldly, minister ni tatang na may isa-iso na agserserbiti apo. But soon, Hudson Taylor became worldly and skeptic. One time kakabsat, in the 18 years old ni Hudson Taylor, he wandered into his father's library and read a gospel tract. Ayan. Tatang kakabsat, tinabasa na iti gospel tract, di word nga, it is finished. So nagpanunot ko na, what is finished? Siyempre, mangmangag na nga maipre-preach, it is finished. Kat dayjay ti inusar ti Apo nga nang open ti puso day ting ubing. To cut the story short, he accepted the Lord Jesus Christ as his personal Savior. He could not shake off its message. Finally, falling to his knees, he accepted Jesus Christ. Later, kakabsat, his mother, who had been away, adayot yan na, returned home. When Hudson told her the good news, kat kunana, Mama, kunana, I already know, nasave akong, kunana ni Hudson. 10 days ago, kunana, nasave akon, kat inistorya na kakabsat, dahito ikin ni Mama na. When Hudson told her the good news, kunana ni nanang na, amok anak ko, kunana. Unumpi adayo, I already know. 10 days ago, kunana ni nanang na, the very date on which you tell me you read the tract, the Jeng Aldaw, I spent the entire afternoon in prayer for you until the Lord assured me that my wayward son had been brought into the fold. There is hope in prayer. Amok anak ko kunana, taday ta nga imbagam nga aldaw nga nasave ka. Dayjay nga aldaw, nagkarkararagak whole afternoon. Aginggang iparik na ti Apo kanyak nga sikaket na isublin keng kuana, na save kan. Di ba? So, shortly after that, he responded to the call and he became a renowned and great missionary. As parents, do not underestimate the power of prayer. No inaramid ni Apo Diyos, iti biyag ni Hudson Taylor, kaya nga aramiden ti Apo, iti biyag, dagiti anak tayo. Dagiti kakaanakan tayo. Dagiti kakasinsin tayo kakabsat. Sapi ta daytoy na encourage tayo nga naganak. Nga ikaso tayo ti panagkararag. We are powerless until we pray. But when we pray, God's power is open. Kakabsat, kat madaan tayo ti bilag. Dagiti anak tayo mayasideg iti Apo. Don't stop praying. Don't give up praying. Amen? Kita nyo, dagiti anak yung nga kaabay yung itatagakabsat. Kat kunam anak ko, ikarkararag ka. Dagay nga anak, you just don't know. Your parents are praying for you. No nakaturog kan iti rabi kat mapanakakitan ni nanang mo, no ni tatang mo, mangita lumitim ti Apo kat kunana, Lord, dito nga anak ko, bumalasan. Kat sapi ta, Apo, haan ko mga dumakkel ti sara na. No di kat dumakkel ti puso na. Amen. Well, iso nga di makkel ko na nanang, basol mo ti sakit ko, apay anak ko, anat sakit mo, enlargement of the heart. Iso nga minting kararag mo, nga padakkelin ti Apo ti pusok. Now, kadatay mo't nga naganak, nga babasit pa iti anak na as I close. Let me share to you as I close, we can teach our children 3 basic prayers. Talo lang, basic, as we close, okay? No, babatit dabay. Ano nagiti nga basic prayer? Kita nyo kapsatay, kabil mo. Lahat-lahat na lang. Just put all the 3. Ayan, tignan nyo Ito. Please prayers, thank you prayers, and sorry prayers. Ijay, anak ko kunam, no kararag ka, deti titalo nga mabali mo ikararag. Please, anak, please prayer. Please kat panagdawat, Lord, kam ni nanang kantatang itipig sa health. Lord, i-provide mo please, tinid me. Lord, please, I need this. And then, thank you prayer. Thank you, Lord.
And then sorry prayers. Sorry apo, tinaaramid ko. Sorry, tanagapa kam ngagkabsat. Sorry apo, tadyak nagtungpal kininanang. Ayan. Those are the 3 basic prayers that we can teach our children. Please prayers, thank you prayers, and sorry prayers. And all of God's people say, sapay ko makakabsat, ta na bendisyon ng kay kadeti nga mensahe. Tunumalem, i-announce ko kakabsat, 4:30 or 4 o'clock ti oras tayo gimong tayo. Ti message ko tunumalem, 10 powerful prayers for our children. So, tune in tayo to kakabsat. Okay? Continuation na dito. 10 powerful prayers for our children. Sa nga pulo nga nabilig nga kararag, nga mabalintay nga dawaten ti Apo, in behalf dagiti an anak tayo. We have almost 180 in the live stream right now. No iti dayto nga gundaway, you are a visitor in our service. Ket guest, kadagyaman kami in behalf of our church, the Osana Bible Baptist and Ministries. Agyaman kami ken kagayem, ting ka pa nakitune in ken panagdengeg. Ngem kadigiti amin nga mabalim mo nga dawaten ti Apo. Ti kadaklan nga mabalim mo nga klamaren, ket awan sa balinuhan nga iti biag nagnanayon. Kayat ko nga maamuam, nga no adakadaklan nga sagot, nga kayat nga ited ti Apo ken ka. May palagip ita nga December, panaggiitedan ti sagsagot, kunada exchange gift. Ngem ti kadaklan nga sagot, nga kayat nga ited ti Apo ken ka. Ket awan sa bali, nuhan nga di sagot ti panakaisalakan. Ti biag nga agnanayon. Kastalaunay ti panagayat ti Diyos dito ilubong. Nga inted na ti anak na nga bugbugtong. Ni Kristo natay day krus tapno bayadan na day basol nga isut gapuna na isinatay ti Diyos. Tapno amin amamati ken kuana saan nga mapukaw no di kita dabiyag ng agnanayon. Gayem, han nakakayat ti Apo nga mapukaw. Pinarswana ka. Numampay basol ti nakaisinaan tayo ken kuana. The Lord does not want to lose us forever. So nga nangaramid ti wagas ken pabuspusan, tapno maisubli tayo manen ken kuana. Ket kadwa tayo ito isuna di langit for all of eternity. He gave His own Son on the cross, died on the cross, paid for our sins. Binayadan na ti utang nga hanabagi. At da utang tayo nga di tayo mabayadan. So jay basol, binayadan ni Kristo. Ket kunana jay, amin nga mamati ken kuana. Saan nga mapukaw? No dikit adabiyag ng agnanayon. Kadigiti amin nga mabalin nga dawatem iti Apo nga blessings. Daytoy biyag nga agnanayon ti kadaklan nga dapat klamarem ken kuana ita. Religion cannot save you. Good works cannot save you. You cannot save your soul. Come to Jesus right now and say, Lord Jesus, I accept you as my personal Savior. Ti kunana ti Biblia, ti mangupikop ti anak at dabiyag na. Ket ti saan nga mangupikop ti anak ti Diyos, awan ken kuana iti biyag. Eternal life is in the Lord Jesus Christ. He is the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but except through Him. Today, we invite you in a short and simple prayer. Saan ko akararag detoy? Nalpas ko ngayong kararag detoy. Many years ago, this should be your personal prayer today. I want you to bow your head right now. I want you to close your eyes. Kaya't ka nga idalan ti may isang ababa nga kararag. Kararag nga panangawat kini Apo Jesus. Panangklamar ti biyag nagnanayon. Bow your head. I want you to pray with me right now. Let us pray. Apo Jesus, agyaman ag Apo, dinaindaklan nga ayat mo, taidin to asyak managbasol, ket mapukaw kuma, ngem inted mo ti anak mo, natay jay krus, tapno bayadan na iti basol mi. Itang agundaway, Apo Jesus, anno gutek ka managbasolat, saan ko nga kabailan nga isalakan, tibukod ko akararwa, katumayak ken ka, ket awaten ka Apo Jesus, nakas personal, amang isalakan ken manubot ko. Klamarek Apo, dayta nga karim, sagot ti biyag nagnanayon.
Thank you, Lord. Amen and amen. Iti dating agundaway, you prayed with us and you have accepted the Lord Jesus Christ. Please put it in our comment section. We would like to communicate with you. We would like to follow you up. We would like to pray for you. We would like to get your prayer request. And we would like to assist you in any way we can. Tapno nag-grow ka pa, iti panakam amom iti apo. Amen?